Ih hnoi ziouc yiem biauv uix jai uix norqc. Nyanc hmeiv, nyanc cuqv hnangv. Lungh hlorngx aqv ih hnoi. Kangx nor aqv. Nor se nyanc hnaangx. Nor mbatc gorx daaih. Duqv nyanc aqv. Uix aapv naaic, uix norqc, uix jai. Duqv mingh nziaauc lauh. Lamh nyanc duqv buatc orv loh. Mv zungv fanh ziuv aqv. Daic nyei. Ih hnoi aengx zoux deix lai, la'hluqv naaiv, wuov nzunc deix kuv puix gaax aqv. Puix daaih liouh zunv nyanc. Maaih netv orqc. Ov, ni. Lai. Puix zunv naaiv yietc nzaanh naaiv. Cingx deix norm jiu duan hnangv. Domh norm jiu cuotv dorngc daaih gaeqv nyanc loh. Mv deix se biouv biangh. Biangh. Ov, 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 nzoih gorx. Huv. Bóng rổ này. Đó. Ăn ra đâu? Ih hnoi se lungh se yuoqv nzengc aqv. Duqv lauh haic mv uix ninh mbuo. Uix norqc se laih hlopv deix hnangv, gunv se duqv orv nyanc yuonh. Mangc nor maah, nor maah, zorqv zaux. Nor se kuh mangc. Naaiv. Nor mv gaengh maaih oc. Nor beiv. Đó. Yietc, i, buo, bei, biaa, guqv, sieqv, luoqc, 10, cietv, 10, 13, 14 nor. An zunv ndau. Đó. Naaiv nyanc daaih angv nor. Baeqc gapv norqc. Naaiv. Ov, yuqv haic. Mv nyanc aqv. Fangx nor cingx an yaac deix yuoqv. Gauh biangh biangh. Duqv mingh zoux gong aqv.